Güneş elektrostanţiyanın düzülmesi yardım edecek insannara, ki onnar taa az ödesinnär sokak şafkları için, hem dä olacek kolaylık paraylan yardım etmää insannara, angıları taa fukaara. Kasabanın yaşayannarı sayêrlar, ani bölä proektlär lääzım olsun, çünkü onnardan olacek büük faydalık. Я думаю, что нужны, очень нужны, они же пойдут на пользу. Bän sayêrım, ani pek lääzım, ondan fayda olacek insana, bu paalarlan, angıları şindi var, büük yardım olacek insana. Дышим, это экономия средств для многих людей. С ценами, которые есть сейчас, это очень существенно. Bän sanêrım, ani çok fayda insana olacek. Da bizim primariya bu büük proekt kol verecek da yapacek, ani islää olsun hem bizim Çadıra, hem dä bizim insana. Конечно, необходимо, тем более, что сейчас всё развивается. Elbetki, lääzım, şindi hepsi ilerleer, onuştan alternativ energiya resursları bulmaa, ilerletmää lääzımnı iş. Çadır kasabanın primarı Anatoliy Topal nışannadı, ani bu proekt büük bir adım kasabanın ilerlemesinä deyni. O çizgiledi, ani erli kuvetlär savaşêrlar yapmaa kasabanın yaşayannarına eni kolaylıkları, ki yaşamak kasabada üüsek uurda olsun. Yapacez bir солнечная электростанция, neredä güneştän yapacez elektroenergiya. O bizä verecek bücettä taa çok para. O paraylan biz isteeriz ödemää bizim sokak şafkı zatratalarını hem yardım etmää insannara, kim yaşêêr fukaara, vermää yardım. Bizdä var fond, angısını isteeriz zeedelemää da taa çok insana yakışsın yardım etmää. Bu ilk etap olacek, ikinci etap biz düşüneriz ileri dooru öbür yıla genişletmää o солнечная электростанция, neredä taa koymaa panel da olsun bizim uşak başçalarına, okullara parasız, nicä demää, elektroenergiya. İleriyä dooru municipiyanın administraţiyası isteer büütmää güneş elektrostanţiyasını, ki olsun kolaylık primariyanın obyektlerindä başka resurs energiyasına geçmää. Oleg Duloglu, Leonid Trifonov, GRT Haberlär.